media ko te pan choro lo dak Langlokso an ke bang pot alang si suri karom pajir ilo media ko te tum pan asi pini media tum pan cho hang nang kok athigi la lo ke dam tang tarik thongke bai si ni hang langso cultural complex along jitu congress mass joining a program ke dohut je nilitum APHLC abang pu made adon don thong kep kidun buke ahokali lake kongres atum kepahan catap lapen kepacu bay lasi nilitum APHLC atum doan pinis branch pendanglok PS pendanglok atum phanta nitum charju kajo ke khobor pen kado we aglok si che khobor etta charju etta ni tuma munit ke inut adunde dun inut bahani hala ke kachirui bele puda ta epini kumane long padok jok kumane long chu enon chom kumane long pichom le puda hala so munit bangke dun bahani ne dun sida ke ardi ke ye munit ki dun lake ni tumta ardi en ponpe munit ba ko hala tumta ardi en ponpe latke mau mentune ta ko punang ciru yui thai mentune ta hapurang ciru thai sona munit ke lasi hala soalni ye kongres APHLC don thong kep don plikep ke pon puke nini tumpini langlokso hoi pen kipu bangke la solam bangke hokali lasi kongres atumta la bang solam bangke mong pi mong no ke klem klede ye pansi nini tumahin pen chuning riglo la pente kongres tum lan kipacu bay alam bangke nilitum aprang tar yulong bom lo kongres tum hempre ke hang district council house long ke papas buta pini gunalo hempre ke lase hal hai pen ke pacu bay po kongres tum phan bangke ni tum theklong dak lo la pente Karbianglo district council apawar ka kawe non apawar avel tang lo pu ke che than sei ke chi pu sei ke chi khili sei ke cheng ke kongres tum si ke claim lo lasi nang le tum dak pan si chi nyang po lasi ke pachu be ta alam ke mo phi mong no ke ning ye det noi pu si ba ning ye ri pu si ni le tum APHLC a hin pen alang le tum phan ne din pon lo pu pon lo dan si la pong atok anu tum ta ye par yulong nang je la bangso alam mangke ahokali la si kibang jilang ani anta bangso alam mangke pacu bay pon pedel sonte pusi nilihin penta chuning rilo la song bong pensi netum da hon ningdug lo je haladak mas joining long langlokso ang kang pi pensi dak don thong kep APHLC che paok nun pu alam bantum ning do sepini lam clark kipi la pen lam wai pi kang tunga lo haladak ke don vek ba a hok vek pule puji ba kali le puji tame bang thom an ka dak pok don APHLC pen ke hok pet lam bang ke ase hok pet la bang thom mun tame la poson lo je aprang se congress along dudun lo congress pen election remdet pen amat remdet pen BJP dun thulo BJP pen dun thu pen aku aphi aning dok de pen APHLC long wang lo APHLC long pen ta nile thunge pangkre la kelang pon pe la putakali ni tu mai meeting ponon kai kita je par response tamang tum sinang dun de masila tum kopi non 31 ani bangke la congress ai tum ke bai pen ajok atum han tame bang thom pane pon de lo se hok pet la bang thoma korti ba ang jir tum tame hok pet ke APHLC amunit kali la ke ni tum ta kado ira arju tame la pen chiniji la tum bang ke hasuna nang dudun bang tame ko APHLC akam ke nang klan mon dipin la batai sina ta nang klan mon de la pen thelong le la 21 June ni tum nang lokso APHLC mas joining ke pi hot hasun ne klang no chon na velo la posi la tum kong sai tum dai me la poson ke klem pon rat phan khachong thui pon pen ke bai pon la bang ke ing ton nang poposi ni tum ma APHLC lang lo sub branch pen
ก่อนเดมปนโลละเป็นจูนิงริโลนางตึงละปะซอนโมโนพิกเกวางจีละปะซอนอัพรามยองสิเดงบอมลังปุตังเตละปะซอนบางรัฐพันกระจงทุยละเป็นปัจจุบันบางเกะนี่ตึมหลังล็อกเซเปเอพิเซลซิบรันเป็นเกะมันเนี่ยตึมพันเป็นเรมปนเดลนั่นละตึมนนเกวางทุจีแต่ไม่ยี่ตึมเกดุนจีคาลิซีนนเกวางจีตาริกเก็บนี่ตึมMas joining padu pon tuji lakai bang parunia pat dak kedeng poni du. Lasi pini nang tumpan media hoi korte pan curi gang tungke lalo pini ke bang lamthe nilihin penke lasi than pon tek chol lo. Kardom.